Ingene iki kibazo c'igitoro, imirongo yananiranye, ndetse n'isura y'igihugu tubona umenga isa n'iriko irononekara. Burya izi ndongozi zimenye yuko isura y'igihugu bugira ikirononekara, igihugu kicaba mu ruhagarara rw'igitoro gutya. Twizere ko akamo twateye SOPEBU kuza baraja gukora ama plaques, ngo abantu batonze bagowa ikivumvu, ngo ama SOPEBU birikira baka ama plaques isubira atana uburenganzira bifitiye. Tubara tukabateye iyo ngendo bayihagarike, kuza gucinyiza abantu amakunga abona n'ibintu bitumvikana. Ariko rero twumvise ku nzego, na cane cane urwego rw'umukuru w'igihugu, havugwa ngo igitoro ngo kiba carashatse kwinjira, ngo amahera yasohotse, ngo ni igitoro, ngo mbere ngo twogira ngo ama stocks y'amezi n'amezi. Ahubwo iyo nkuru ahubwo yabaye nka nziza nyimba imbe bimeze gutyo. None hariho politike yo kuzana igitoro cinshi rero kinyika, urumva rero kiranyuza canyurujwe, ngo harabaye raporo ya secrétariat ya leta, ngo bucigaragara, ngo abantu babikoze buca bagaragara. Enda rero abantu bashira habona rero, nyakubahwa perezida, abo bantu bashira habona bafukamye igihugu mu nda, ntibigume vya bindi birohera mu majambo gusa ngo abantu bavuzwe. Rero twumvise ko leta ifise umugambi wo kwinjiza igitoro gikwiye, mugabo ayo maritiro yose yanyurujwe n'abandi. Icegeranyo c'ubugenduzi bwa leta casohotse, ngo buca kija habona, ngo abantu baca bashengezwa. Turabarindiranye igishika cinshi, ntitwoguma ari ukubona yuko umupolisi ivy'umuceri ari w'inguvu zose zija kuyivya ibiro vy'umuceri, inguvu zose zikamuhererako abapfukama igihugu mu ndego. N'uwo ntiyoreka guhanwa, mugabo ivy'uwo muceri abapolisi nawe nyene ntiyoreka guhanwa, mugabo abapfukama igihugu mu nda nibaza ko ari abo. Ico gitoro kiriko kiratuma abantu ibintu vyose kw'isoko vyananiranye. Hama dutere n'akamo inzego. Mbe izindi nzego ziriko zikora gute? Mbe umushikiranganji wa mbere ega ni leta ntiyogenda mu nama nshingamateka akavuga ivy'iki kibazo? Nta vyazi. None umushikiranganji w'ubutare n'agataka, inama nshingamateka, inama nkenguzamateka, nta komisiyo boshiraho na wanke ntibobwira ko Cour des comptes nayo ikabagirira enquête yabo? None abo bantu rero barashize icegero casohotse, ntitubone bariko barashingirwa, bafatwa n'ayo maritiro aho yagiye. Nibaza yuko ageze aho inzego z'igihugu zokora, ahandi ho atagikurikiye tuzogera tubara kwinama yuko inzego z'igihugu azoba arizo zikingira ikibaba inkozi z'ikibi zipfukamye mu nda Abarundi. Iyo ngendo rero twaza ko yohinduka.